Үтүө күннэн күндү күөх экран көрөөччүлэрэ, бүгүн эфиргэ асчыттар биэрии уонна ыытааччы мин Константин Матананов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ мин доҕорум, коллегам Иван Решетников. Здорово, Иван. Здорово. Биллэр ресторан шеф-повара Иван Решетников эрдэттэн повар идэтин баһылыыра биллэрэ. Оскуола кэннэ Дьокуускайдааҕы технологическай сервис техникумун бүтэрэр уонна Москватааҕы сервис судаарственнай университетыгар киирэн повар идэтин толору баһылыыр. Ол кэннэ биллиилээх асчыкка Иннокентий Тарбаховка практикатын ааһар уонна кинини кытары үлэлии хаалар. Иннокентий Иннокентьевич олус элбэххэ үөрэппитэ, уһуйбута диэн кэпсиир. Билигин Иван шеф-повар ордук эт аска маастар буоларын этэр. Эт астан саҥаттан саҥа бүлүүдэлэри айарга дьулуһар. Тапталлаах кэргэн икки оҕо амарах аҕата иллэҥ буоллар эрэ айылҕаҕа сылдьарын, сынньанарын ордук историческай кинигэлэри ааҕарын сөбүлүүр. Ото бастаан тугу астаан хаҕылыыбыт дин? Ата бастакытынан биһи тугу астыыбыт? Пирог из жеребятины диэн. Иһигэр? Иһигэр сырда. Онно бу оҕурут астаах ти? Оҕурут астаах. Иккис аспыт буолар биһиэхэ Шашлык из оленины буолар. Таба титтен. Таба титтен. Онно сыалаах тити көрдөхнө. Хибитини хөтүн кыбыдахпытта. Үһүс аспыт буолар биһиэхэ салат, түргэн салат. Түргэн салат пятиминутка диэн хатыстан. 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 Чаһаҕылыкка. Биһи олор тэҥҥэ элбэхтэ бииргэ үлэлээппит, хамсаабыппыт, тиэхэ хэпти. Оннуттан бэйэн тускунан кыратык дьоммута билиһиннэрэҕин Так, мен Иван Решетников диэммин. Бэм седьмой небо үлэлиибин. Шеф-поварынан үллээбитим ыраатта. Хас сыл буолла үллээбитиҥ уже? Так, оттон икки тыһыынчаҕа декабрьга кэлбитим. Практика кэлбитим. Оттон 2001-тэн маайга үлээ киирбитим. 24 сыл буолла дии. 24 сыл. Бириэмэ түргэнник бара. Бириэмэ анары түргэнник бара. Онно. Оннотон биһи отон учуталбыт уонна туохпут хаамай биллэр киһи ким? Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов булайы. Тарбахов. Кентин Иннокентьевичтин мин бастаан билсэргэрди. Билсибитим оттон туохха билсибитим? Седьмой не баһдьаммын. Онно кэлэн биһиэхэ наар приемнар буолааччылар. Улахан прием бэйэтэ оҥорооччубут. Онно наар кэлэн кини таах тугу астыырбытын көрдөрөөччү. Маннык гына сүбэ амааһа. Онтон ото кэнники колледжка үөрэнэ сылдьаммын үөрэппитэ. Саха кини туох преподаватель преподаватель курдук аха. Мин бастаан практика кэллэм седьмой неба. Саха аһыгар бутта дьэ. Оту бэйэн оҕо аһааскыттан астыгын булай дии. Холор бу ас эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний? Туох үөрэҕин бүтэрэн? Таҕас өттүгэр мин тугу бүтэбитим. Кыра эрдэхпиттэн та кыратык астыыр этим наһаа фанатично буотах. Дьиэҕэ? Дьиэҕэ обычно это макарон. Туох баар? Аан бастакы астаабыт аһын блюдан дьахады туох? Аан бастаан астаабыттан Хыбыт ба. Хымыттан хагалаан. Чэ, пока бу тугу бэлэмнии туруом. Фаршын бэлэм буолан эрэрдэ. Бу пирог планы туох. Это оһохпут ин бэлэм буланы түргэн баайтык буһарды. Оһохпутун уже холбоон турарабыт. Не биспитер эбиһэ кыргаанын сэргиибит. Маны кыратык арыылыаҕым мин Ыраас илиилээх киһи туһуктаан да. Тугу? Тус, перец. Туһуттан бэйэбит көрөн төһө киирэрин да. Ол нормально. Так, онда кыртык лука бербит да. Бу начинкабыт уже бэлэм. Начинка иһигэр буолан биһиэхэ туох киирэр сымына. Тартык тустаах охсуга баах бирэхсэ. Бутахай гына. Чэ, оннортон оскуолаҕын бүтэрэн бараҥҥын студенны киирдэҕин де. Оскуола киирэн бүтэрэн баран студенны киирдэм де. Үөрэххин бүтэрэҕэ? Үөрэхпин это туохха берим бастаан аты туохха үөрэммитим идэҕэ. Туох диэн этэ? Туох диэн этэ? Водитель, водитель это. Хоппар буолуу диэн. Онтон эмискэ повар генэ кэлэн хаалла да? Онтон онтон университекка үөрэммитим. Инженернайга. Онтон заочно көспүтүм. Заочно көһөн баран бу туохха киирдэм дии. Торгово-экономический колледж. Онно киирэммин бу седьмой неба практика кэлэммин хаала алдым. Үлэҕэ ыллахтара дии буолата. Үлэ ала. 2 тыһыынча сылларга дигин дии. 2001-гэ. Бу кавема маннык буккуйабыт. Дьиэҕэр Брайан Тагела тыгы. Хаамай тун хөбүлүүр блюдан туох буолары диэн ыйыта хабла. Хаамай хөбүлүүр блюдам дигине өлбөх э. Ча борщ астыыбын хаамай хөбүлүүр. Ити дьиэҕэ булла. Дьиэҕэ. Дьиэ кэргэнгэр. Дьиэ кэргэн Ото дьиэ кэргэн в основном оҕолор тугу аһыылларын астыыр. Оҕолорго хэппэх Бэйэм оттон быра. Оннотон Бултаһа. Бултаһа. Кус. Бултаһаттан холор хаама ыарахан ханнык ас диһаныгыны? Хаама ыарахан ас диһан. Буһарарга. Бу асаттан ыарахан аха хоқ була дигине. Баты сып-сап түргэн бар. Булту хыджан де. Холор кырдьаҕас этээйин бар де. Бэм оттон наһаа улахан булкайын хыджа иликпин. Тиҥэ бата кус кус да балык була. Мен буһа чобилин эн маны буһара дьэкэнгер оҕуруот аһан буһарыгым ди. Тэ онту бу фаршпыт тигинен хайы туруохтаах кырдык. Хынньаныахтаах. Кырдык хынньаныахтаах. Оччоҕуна билин сымыпкын кутаҕын ди. Сымыппыты кутабыт. Сөп. Фаршпыт бэлэм буолла. Фарш отто блин сымыт куппутта мэһэйэн бараммыт бэлэм буолуо. Оннуттан туох быһыытынан кырдык хытыахтаах тымныыга холодильникка. Хынньаналыахтаах. Сынньаналыахтаах. Бу өр мэһэйдэхэ туох кэм бар ди. Били эт туохтаан бере батта. Липкэ уонна туохтан болар болар этэ. Однородный масса буолар. Бэбэт арахсан хаалбан. Улин буона холор пирогка өр мэһэйэхтээхин ди. Эти. Кигына таараҕын. Биир маннык быраҕыттыахтааххын. Бэбэти хастыһар болар баадьа. Кстати, үөрэх туһунан кэпсэтэн киирбитте. Онно туох инженер диэбитин де. Ону баһаран бераҕын. Это торгово-экономический колледж киирэн бараммын туохха кэлэн Отон туохпун заочно көһөттөрдүм. Үөрэххэ. Онно дальше икки үөрэх үөрэммитим. Каптехка, торгово-экономический колледжка. Технолог менеджер диэн этэ. Аан бастакыта да? Ага. Онно үөрэммитим, онно заочно ИТФГ үөрэннэм дии. Онтон туохпун бүтэрэн бараммын үлэ киирэн хааллым. Уже иккис, үһүс курска бүтэрбэххэ дьом колледжы. Ону хайдах үлэлиибин да очно үөрэнэбин да, онно заочно кыайан үөрэммэт буоллаам дии. Хайдах успейдыбын диэн толкуйга түстүм да чоно. Чон тугун кырытык ИТФ-бын хааллардым. Кырытык ары уш үлэлиэм диэн буолла. Үлэлии дьоммун очно үөрэнним. Очнойбун ити колледжы бүтэрдим. Технолог диэмин. Оннуттан тугум хаала алды инженер этте. Онтон Онтон бүтэрээт та сразу күһүн үрдүк үөрэххэ онно туох кэнээр бердим. Бэм уже повар кэнээр. Инженер-технолог. Ото хиндир эме туох була Тэн бир инженер общественного питания диэн буолаан. Ол ата ону быһааран биэрдэхэ холобур туох диэн буолар була. Именно инженер үөрэҕэ туохха? Технолог. Технолог. Ас калькуляцията. Ааҕарга диэ. Ааҕарга, хайыырга. Суоттурга, учуоттурга. Суоттурга, учуоттурга диэҥҥэ. Ону бүтэрбитим. Точно. Ну, бу билиҥҥэ да үлэлии дьон. Так, фаршпыт хайаата, оны кыртык холодильник уганлыахха. Холодильник тұр. Эппит сынньанна 30 мүнөт ааста дьэ. Так, 30 мүнөтэ ровно ханньаныахтаах. Билин эппитин ыламмыт. Пирогка уже бэлэмниибит. Бу пирогпутун бу фаршпытын икки аҥаар аҥаардыыбыт. Примерно такой. Начинка бэлэм. Тустаах устаах сыр. Сыр манна ханнык любой сыр бассан хэпти. Уллаҕас. Уллар сыр. Бу биһиэнэ бүгүн холур маздам сыр. Оннаҕас үчүгэй бай бэйэтэ амтаннаах сыр. Чаманы тэнтэмис. Мен мантыкатын эрийэҕим ди. Онна овощытын оҕуруот аһын буһарыппыт. Бу главное кини тэп төкүнү кулуохтаах ди. Аккуратно Пергамены хуох булана холор. Кысталы. Түгэҕэ тастан хаалан эмиэ. Бээн хараххынан көрөн ди. Пицца диэххин, пицца батах. Ата бу түргэн дигин элбэх табаарыстар диибитинэ кэллэхтэринэн. Эмискэ соһуччу кэлэр түгэннэр эрдэ. Элбэх ос эр киһи кэллэҕинэ. Тотойу болар донна. Маны үрдүнэ халаҕа. Билим маннык гынабыт. Эппитин эмиэ эмитэбит. Уонна эмиэ формалыыр. Хамай туох сложный хөбүлээбэт буһарар аһын баар да холобур. Үлэҕэр дуу, дьиэҕэр дуу. Самый сложный это кондитерская это самый сложный меха. Тоҕо дьэтэ наһаа элбэх туохтаах дии. Онтон матты элбэх. Ылсар киһи ылсар диэн да дьон. Жара бу фаршпытыгар туох-туох киирдэ Ваня өссө сиһилии дьоммуту кэпсиэххэ. Ото бу убаһа фарша. Любой булан хаппа Любой булан ха. Бу манна лук киирдэ. Онно туус перец куттубут. Туус перец куттубут. Онон онон бүттэ оттон. Онто хи бэҕит ону маны бэҕит эбиэххэ да хөптүпла. Фарш кытыр. Любой фаршынан бар. Приправа эбиэххэ да любой фарш. Любой приправа эбиэххэ да сөп. Биһине более тухла. Хахалы. Де? Хахалы. Мантыкабыт хас мүнтэ буһар диэтибити? Мантыкабыт оттон Убаһата болан түргэн буолуохтаах. Төрдөнчү мүнүүтэ. Көрөр диэххэ наада. Главное онно тух подачалыыбытыгар иһиккэ батыан наада дии бу. Тарикпер. Көстүүтэ үчүгэй баай буолла. Бүгүн оҕурукпут аһын буһардахпытына как раз тахсарыгар бэлэм буолар буолай дии. 190 градуска на духовка. Отучча түрденчи мүт. Түрденчи мүт. Түргэнник туттара эбиккин да. Кылгас баа бириэмэ иһэр дии бу. Ото бу кэтэһиннэриитэ хуоҕа эбитэ буолла. Өссө түргэн буолуо эбит, Сөп, бастакы аспыт буһа турда. Пирогпут билин буһа турар кэмигэр кылгас тохтобулга барабыт. Иккис аһылыкпыт биһиэхэ шашлык диэтибит. Иван, ити таба этэ дии? Таба этэ. Таба этин ханнык хайдах чааһаттан ордук диэханыгыныттан холобур ити шашлыкка хымнаҕас буоларын курдук. Таба этэ бэйэтэ хымнаҕас туохтан үрдүк була. Поясничная часть. Көхсүтүн өттө да. Көхсүн өттө аха. Уонна вырезка. Вырезката диэн ото ис өттүгэр. Ис өттүгэр. Тох тэҥиирэ хоох. Иҥиирэ хоох. Ото ол более деликатесный хоҕус диэххэ хаплайды. Аны оннотон буутуттан. Буутан буутан үчүөйдэ. Аны биһи миннитэммит туох сибиннэ ыһыытын эбэн биэрэбит Сибиннэ ыһыытын оттон биһи эбиэхпит, тоҕо диэн сухой хоҕус буолааччы. Этэ Ото уонна диетическай диэн аатырар бите холуур. Диетическай диэн аатырар. Мин буолана бу оҕуруот аһын биэрэспин буһаран эрэбин. Кыралаан манна оһохпутун эбэн биэриэххэ. Бу куһаан туох өттүн мантыын кыртык удаляйдыбыт бу раһаны Иҥирдэрин дьэ. Иҥирдэрин. Тоҕо диэн бустаҕына ман тардыбатын, хайабатын гына. Түүрэ тардан биһэн хапла. Уоннатан туох элбэх выездка сылдьаҕын дьэ, аны холор соҕуруу хоту кэлэҕин бараҕын дьэ. Ол онно холор хаҥа рецептары эн көрөҕүн була атын сиргэ сылдьаҥҥын. Интэриэһинэй рецепттары аҕалаан эбээн аһабан да. Ханна иһин туох кэнники ханна хараттыгыт? Кэнники биһи бу туохха барартыбыт? Казахстаҥҥа барартыбыт. Ата Саха сирин аһын. Саха сирин аһын астаан хайатахпыт диэттэр. Онно онно таһаама интэриэһини тугу хайыылларый? Сэргээтилэр диэххэ дуу? Саха Ата кинилэр астар онто биһини курдуктар. Мен билэм. Кинилэр кинилэр конина, биһини это баха. Онно кинилэр таһаама сэргээбиттэр балык ба. Кинилэргэ биһи курдук балыктар суох ба. Миэхэ тууһу уонна пиэрэһи ыытаҕын. Биһи бу сковородка хаарылыбыт ол иһиттэн эппин арый маннык курдук быһам. Аха. Тараас соҕустаах бу. Тараас соус. Очо буһуута түргэн болар болар да. Холор эбэһэт ол тыаҕа шашлыктааһын диэн буолбакка дьиэҕэ эмиэ буһары хантла. Онно главное манна маринатын хатыахха наада дьэ. Марината аха. Маринатын блин это ырааһынай приправа атланар. Бэйэтэ билээт приправатын туттубутта. Киһи бэйэтэ сөбүлүүр приправалаах буолбат да. Тересі бу еще баатык саһаччы баһан эрэ. Көхтө. Билигин бар. Чэ онно дьиэ кэргэн туһуна диэн баарын кылгастык эппитим дьэ. Хас оҕолооххунуу ин. Оны кэпсээн да. Кэргэнин тугунан дьарыктанарый? Дьиэҕитэ ыраас тоҕо астыгыт лааһын диир. Кэргэнин астыыр. Кэргэним астыыр. Оттон икки өттө үлэлээн, үлэ кэнниттэн выходной туохпут, в основном туохха астыыбыт. Выходнойдарга. Өрөбүл күннэргэ. Өрөбүлгэ. Суббота баспыйны диэх. Ото оҕолорун астылар ду? Оҕолорум оттон кыым оттон кырытык ону маны астыыр наһаа күүскэ астаабаттык. Уолгун үөрэпэккэ үөрэтэҕин ду? Уолбун оттон ыксаатаҕынан дьэ астыыр, а так эрдэ киэһэ кэлэммит астаан биһэбит ол түүллэрин утар оскуола барылык түүллэр бар. Ото билин уолум студенныы барда, ол иһиттэн эрийэн ыйытлаһар хайдах маны тугу буһарабын диэн. Хайыр була уже бэйэтэ кыһалҕалаах киһи Кыһалҕалаах. Мультиварка ыытын иин диир. Блин, бары тоҕо мультиварканы туттарду хайдах. Отон туох була холбама бара хаалаан баада. Билбэти диэн буолар була. Так мен бош пашкалара чөкө турум да. Биһеттері уһун байлары. Онно хобордаахпыты батар гына кыратык расчеттуубут. Примерно маннык буоллаҕына биһиэхэ батыахтаахтар. Так кэргэним Саргылана Захаровна диэн миграционнайга үлэлиир. Уолум студент, быйыл оскуоланы бүтэрэн студенныы барда Владивосток куоракка. Онно кыстаахпын. Кыһым алтыс класс үөрэнэр. Оскуола. Оскуола алта. Биһиэхэ алта штука улланы майгыннары буолуо дии. Онно этэ холор хайын ыһыах тоҕону кэриэҕэ буолбатта холобур бары кэлии ыһыахтар үлэ бөҕөтө буолабыт да хайын. Онно туора маннык үчүгэй бай көрүдүөс түгэннэрин бааллар дуо? Дина түрдес элбэх ба. Ханаатахха диэ. Ханаатахха. Холор мин биир түгэни өйдүүрүм бааһа. Туохха да Мирнэгэ сылдьыппытча. Оҕоҥхо ыһыаҕа. Хас сыллаахха буолла. Онно биир биэни астыахтаахпытын икки биэни астаан бүспүтүт холобур. Кылгас баай бириэмэҕэ. Эйиэхэ туус перес Туус перес берер. Отон баттыгын табабын туһунан на переһина хайып. Худургу хос болар. Тоҕо диэн соустаах буола биһиэхэ. Оннук маннык. Бу паприка бар, паприка диэн. Переспит хап болла. Аны туспа туора ууран биһэрдэр. Бу баай киһин аска колер бердибит тугу. Бу наһаа аны ялбаччы баһара ыктаахпыт. Каратык хрустигин ыктаах үсүтүтэ. Так, он кыртык соевый соус эди. Бу бардыга Эти турар. Мана бәтер же уган берен байды. Бу пирог кутча чөй бахыт тоҕо таһаарда. Бу согун кутаан дии. Согун кутаан. Оччо сочная буолар. Луктан сок надо. Ото блендердэхэ мэһэ плахолор. Дьиэҕэ ыксаабат эн буллаххына дии. Бир улуугун хайаабаппыт улетты. Те мен манны гынамын ким эраттан. Хайыр ону. Сочный амтан берер лакини. Сөп. Манна ча биһи куттуут соевый соус, арыы, туус, перец, онно туох Паприка паприка кутту. куттуут ти. Онно кыратык отто ким баҕарар сахар кутуох куту хөпкүт кыратык. Сахар була туох кыратык сладость амтан берер да. Наһаа бах буола вообще кыратык. Кыратык ти. Чара сахарбытын маннык олох ложка төрдүгэр ди. Кутап була. Сахар кыратык амтанын эрэ тупсаран берер буолар да. Мы онно бу туохпутун эми эбиэххэ. Сыабыты. Сыабытын. Өссө кыратык тура түһүөхтээх да. Сыабытын эми. Жавань, эн сынааҕыртын бу холор хастаһыл үлэлээн кэлин опыт бөҕөтө булаан дьэ. Ону шеф-повар буоларга тиийэргэ туох качество нааданый? Тumi ханаабарыттан улахан мин мин улахан опыттаах дьоннору төлөөбүтүм. Мастердар. Мастердарга тыгырдар ханга хаджаммын. Олор эмиэ кинилэртэн эми үөрэнэм де. Тине кенчине кенчиш. Табаахабы көттүллээбитим. Мастер мастердар барды. Валентина Федоровна, Татьяна Дмитриевна. Татьяна Дмитриевна, мастер России. Онну күн дьоннору төллээммит. Итинник курдук опыттаах дьоннору төллээҥҥин бастакы туохтаргын ылаҕын. Кинилэртэн тугу передается булаһын биир. Оннаттан он он это хайыхха наада. Тохтообоххо эрэ үөрэнэн иһиэххэ наада дальше. Атынтан атыны көрө хайыы. Именно ол ханна да баран үөрэниэххэ диэн буота. Именно то блин бу бири бириэмэҕэ интернет да баар, туох да баар, ону көрөҥүн да киһи үөрэнэр диэх қоям. Оннотон кычык сүрэх наада була дии. Сүрэх эбиһэт наада. Оннотон шеф-повар буоларга туох була? Мен санаабар эмиэ главное туох элбэх цеххан бартын билиэхтээхимматта дии. Кухня иһин онно бартын этаптарын ааһан холор мясной цех, рыбный цех, туох горячий цех. Эн оннук супи бартын билиэхтээх буотах була. Но билиэхтээххин, но бир мен санаабар цех айы атын это повар туруохтаах. Например, мяснойга туран, мясной цехка туран холодныйга хүббэт гына. Кини качество тоже мөлтүр, клиентга барар аха уже мөлтән тиер. То билер, когда бара холодныйга именно турар повар курдук ботах болар бу. Эти холор билигин элбэх пая туох тахсар ди. Кухня, эти туох күрэхтэһилэр, сериаллар, онтон ин көрөөччүгүн ду. Онтон так, ону көрө бремень бар булан көрөбүн. Или ханнара сыняһа таммын та интернет көрөбүн. Интернет таба барда бар ди. Ханнар көтөн эһиңне бэйат качайдыгын повардар тыстыны киилер онда. Ата повар холор туга бир тугунан бүтэн хаалбат. Хим бир постоянно үөрэнэ жактан. Постоянно үөрэнэ диир, постоянно хаҥатта хаҥаны Технология онно уларыйа турар ди. Технология бут уларыйа турар. Тэ мантыкабытын хаалыбыт. Били манты бу туспун. Сыаға да? Кытын тустубут. Маны холбатым да чоны, охоккутун. Ба, кыртык арылаам бараңа. Ча, маны хайыт. Маны анжабын же. Устатан жабын бағаны. Быһыгар сыалыыбын. Бу таба эте осынан бәтин наха тух үчөйдө. Нагас. Мунна элбэх витаминнааҕынан биллер. Маны маннык гынем. Эн этатыннык оҕодунда. Атын хоустуккуна. Чакардык атын уларыы бар болар эми үчөй буотулла. Көстүүдө. Эти сыаға суулааһынды. Сыаға суулаатым. Ол та икки нема болар була биһэхэ. Быһыгар сыалаах, онна сыаға бәтин хуулаанды. Маны таһаджа, конечно, костерга буһарар олох атын амтан беребите олу. Өссүшү буруо хата айылха туга диэби курдук буолан тахаблади. Арыгын сүлден беребит. Температурабытын көрөбүт. Опытын. Сыптыгынан Аспыт барыта бэлэм буолан эрэр, билин кылгас тохтобул кэнниттэн аспытын амсайыахпыт. Быйыл ото биһи кырдьык биһиэхэ туох улахан маастарбыт, биһи хаама учууталбыт, коллегабыт Инники юбилейа буолар дьэ. Аҕуһун сааһы буолла. Ол туһунан карата кэпсиэҥ да, кырдьаҕас. Инники быйыл юбилейный сыла. Так, онтон аҕуһун сааһын Тааттаҕа чемпионат буолар дии. Чемпионат буолан ааста оҕолорго буолбута. Онно то блин ханна эрэ мин хайдын эмиэ буолуохтаах дии. Улахан киһиэхэ уже отон туохта повардарга эмиэ блин күрэхтэһии буолуохтаах республиканскай. Онно жюрилыы бараан ба. Атын ырдахтарынан барыр бла. Ата бу саха сирин холор инникитин хайдах көрөҕүнүй? Саха аһа биһи холор саха аһын пропагандалыыр дьон булахпыт дьэ. Там инникитин көрөрүм курдук будущем диэн. Будущем диэн. Билин дьоннор хаха аһа диэн хаалыахтаах, но, например, ити хартабыт иин арааһына саахар онтуйа мантыа хокуга харта хартынан буолуохтаах хаан хаанна ну баһа соннук киһалыыбыт так билиҥҥи оҕолор там продвинутый оҕустурдар модныйдар аны хаха хинде арааһынайдаан оннук маннык буккуйаллар арааһынай туохтар иэлэллэр то конечно оннук гыныахха наада но Онно амтана уларыйан амтана уларыйан биһи оҕолорбут хайыахтар хоойе уже оннугу хөбүлүөхтэр дьэ ата дьиннээх олох хахалы аһы хайыахтар оһоҕо дьаһаныы ону олох хахаһын мин санаабар тута сылдьыахха наада дьаһаныы дьиэ иһиттэн дьиэ кэргэн иһиттэн хаҕалаан диэ хайдах хайдах урут уруккаттан астыыр курдук оннук астаныахтаах дьаһаныы оччоҕуна кини дьиҥнээх амтана уонна бу натуральнаһа хаалыахтаах буолаа общественный тылынан Чэ бу шашлыктыы буһар буһан эрэр. Маны мен кыратык духовкалыыбыт дьэ. Ба кыртык уган ылыппыт. Пирогпут бэлэм буолла. Хостон эрэр. Оо, все. Наһаа буолбут. Ну, Ваня хэрэнэҥэ. Көһөрөппүтүн наада. Аккуратно кылыахха наада. Туох тема вопростаахпын Ваня? Холор рестораннарга жаам була дьэ. Оны ас качествоты мен хыналыгым баһын бир. Оны хадак буспут, туох тем баһараам ба. Мин наһаа оннук бырынчык буолахпын. Олох сиикэйи биэрдэхтэ дьэ. Так оннук оннук курдукка хоох. Оннук түбэлтэҕэ түбэспэтэх план дьэ. Түбэлтэҕэ түбэспэтэҕим. Сара бу эппитин көһөрөбүт. Бу били ыһыалаах тылан тохтула дьэ. Кырата ким биир духовкалаан ылыахпытын наада. Оны арыыттан түбэр эбииттэн биэрэбит. Дьэ. Ылан духовкалатыр. Буквально 5-6 минут дьэ. Опа. Сөп. Блин, үһүс аспытар киирдибит дьэ. Биһиэхэ уланы бу. Так, бу биһиэхэ хатыс. Бу хатыстан биһи туох оҥоробут? Пятиминутка диэтибит. Уһун синньигэс гына. Уһун синньигэс гына кырбаан бараммыт. Бу хатыспыт бу эрдэ тоже кожатын ылан, визигатын ыраастан бэлэммин. Холор бу подлетка көһүҥҥэ булуохтаах баайы. Тоҥ. Тоҥ подлетка булуохтаах. Очо куттала суох. Хайыҥҥы бассабапла. Хайыҥҥы бассабапла. Это хайыҥҥы да бассабба. Так, онтон подлетка подлетка болу туох эмиэ сибиһи хатыстан эмиэ оҥоро тутааттаҕын ыраастаан бараҥын. Миэстэтигэр. Миэстэтигэр. Бу пирог оҕуруот астаах, минньигэс аһыттаах. Болох кырдьык эн этэрин курдук били ыалдьыттар хубу кэллэхтэринэ быһан маннык түргэн баайтык хамсанарга дьэ хөптөөх ас диэххэ хөптө маннык соломка бистэ уонна атын биир ыйытыым туох аня хаһан атын туох ресторан арыйа бэйэм туох ресторан арыйаҕын да диэн баҕа санаалар бааллар дуу. Баҕа хана бэм ресторан арыйарым бар ба. Мечта курдук инде. Мечта дии. Хаһан арыйар инибит диэммин. Ханаалар киирэн ылаллар да. Ханаалар ылан кэлэллэр. Бу хадыра маны күһүҥҥү үчүгэй баар буолла дии. Онно отоммутуттан кутуохха. Бу отон туох ба? Кислинка береми. Тоҥ отон да бассар дии манна. Бассар. Онно бу дьүһүн уларытыыта буолда. Тас көстүүтэ Күҥҥэ самтан биэрэр. Бу улана базилик сибиһи оҕуруот аһа, үүнээйитэ ото. Мана тугунан заправкалааччыгын обычно? Манан мин обычно бэм дьиэбэр растительный арыы, просто лук. Туз перец, да? Туз перец. Оттон лимонная кислота, лимон, лимонный сок эбэби, или соевай биэххэ ким отто хайдах мин кыратык туох эбээччибин. 9 бырыһыаннаах уксуус эбээччибин. Кып-кыр. Чона? Чоны кары кислый хаус була. Кисло кислотаны бер була. Ото ол оны Хор элбэх уксус куттахана уксус тугун белогун сен биһэт. Башы, наһаа баа куппакка башы кып-кырына. Оны ол ким хайдах хөбүлүүрүн була. Сөп. Бир аспыт бэлэм буолла. Манны курдун. От ты блин мин хаятым бу быстым кыһыл лук эптим. Онна туз перец эби. Туз перец, оны кыратык арыыда. Кыратык арыы. Атын тохта приправа купакка. Приправа растительный арыы потом. Тап булла. Онна табу лимон эби. Так, онтон бүйүчү тобут инекин ханда маннык сибэһэй туохха тугу даҕаны эптэрээччи хоох лимон ылах бээтинэн хайааччы тоодин хипли тутуллубут сибэһэй туох Ота биһи биһи хөбүлүүбүтүнэн билигин кутуохха мин бу лимоннаа хөбүлүүбүт ыртык наһалбаа буотах. Кып-кыратык суогар киирэр. Ары шашлыкпыт эмэ бэлэм буолла. Хоттом да. Ок, абытайды. Ахары бараҕын бу. Кырдьыгынан олорор. Ону туора улахан иһиккэ Аспыт бэлэм буолла. Бу түргэн баайдык баһардыбыт дьэ. Кылгас бэлэмэһигэр. Оннатын өссө туох ыйытыктаахпын. Олор бу ас астыгар астыргар холор тугура уларытааччыгын дуу амтанын дуу. Да, тугу астырбар Интэриэһинэй блюдалартан олору холобур ылан көрдөх. Отоннук по хас повар айытта повар бээтэ бээтин тугар хайыр Боровалаан көрөр. Боровалаан көрөр тугу бээтин киэнин эбэр тугун эрэ ылар хайыр тоннук. Бу наһаа күс куларта ухтаахын диһин бир. Ча онно мантыкабытын амсайыахпыт билигин. Отон уонна туода бастан тоқтан тоң астына бороболу плане. Хатыспытын. Маннык кутар. Түрдэх түрген холор. Бе индигирка одна туох тени билебит. Чирта тухтан тоң ас манна холор биха индигирка страганны бар Тобок биле холор. Лимон. Лимон. Дяга чөй болбут. Нотон. Пирог бутуттан сайыкка. Бу сырда анын булан бәйте туохпа. Бу пирог ал жакай түрген биремени да хебет. Бу көстүтө даганы чөй байы. Олор көстүтө да чүгэй. Браһникка, жыттыркада түгеннерге. Как раз туох болу де. Оҕуру да хаттын кутуонар бар. Хайса бу. Туха тумата хайдай. Туха тумата илах шөй. Хатаммыт десин да жана. Качество отон өттүгөр. Тегип. Нахам не сытта. Блин, идэһэр туга буолар как раз убаха туга. Ол ондай. Фарш өттө дигине өнөр бөхбө. Онто кыжык бу фаршны ме орда хап баҗа. Фарш толор хап. Анах та иттен орок хап. Тука анах атын бухарар булахана ары өр бухарар булды. На. Тонна. Фарш була, религия була. Бүтүгә бу. Онда бу таба шашлыгыттан кыһын эме холор тухкаты. Жебитер мандык холор хас сезон болар ди шашлык кеһе барда шашлыкты тахса. Бу хыпым да гасты бу. Быһыктан аты хугар. Маны чөдү буспут. Сып сымнагасчы. Туха туха ромна. Тайван тон биһаха бу мындык эфир бутер келен ыжытауккар мактанабын. Онна та яха багары мета тух. Үлөгөр сөдүк стихилери, албах аймналах үлени, онна инде кудук бәйн жоңгор эме бага ханаган. Мта багары мете хеха остолгудар мандык мааны ас бар болдун. Саха ахын тута хаджин. Онда то тоқ бары чүгей. Мактал. Онан бүгүнгү бери түмүктенер, анскы бериге көрсөккө жери. Онна миннигестик. Аха.